Pale de Zistis, Lakour Siprenm Annex ek Lakour Mazistra pe abrit nou sistenm zidisyer. My name is Natasha Burian. I'm the current Master of the Supreme Court. I was appointed Master in November 2021. Right. I'm 35 years old. Before I became a judge, I was working in private practice for almost 6 years before I joined the bench. En karyer dan lalwa pa ti en premye swa pour Master Burian, me avek konsey dimoun otour li ler i ti fini son letid segonder, se sa swa karyer ki i ti deside swiv. Mon apel Lara Michaud, originally from Lignol. Mon al fer mon letid Langleter. Mon ti fer mon undergraduate degree University of Kent in Canterbury. Mon apel Emily Gontier, mon annan 33 an. Mon fer mon letid dan Law and Management, Liniversite Moris. Ofet, dan mon ka, vin mazistra i pa en keksoz ki vreman mon ti'n konsidere avan. Mon pa ti'n picture. Master Burian, Mazistra Gontier ek Mazistra Michaud i trwa zenn madanm ki partaz menm lentere ek pasyon pour sa travay ki zot fer. Malgre ki larout ki zot in pas atraver pour ariv kot zot ete ti diferan. Swa i ti en keksoz ki mon ti toultan anvi fer. Ler mon ti lekol, mon ti ganny dekouraze pour fer sa profesyon actually, akoz there's a general idea ki avoka i lalang. Ou konnen si pa bann bon dimoun. Me apre, in the end, dernyen minit actually, mon sanz mon lide, followed my heart, mon swazir lalwa e mon pa regrete. When I first finished school, I had the intention to study business. I wasn't really sure of what I wanted to do, and people advised me that that was probably the easiest route to go down. So before I went away, I got a part-time job at CIBA at the time. And in fact, I was shadowing a lawyer there. And he was the one who advised me that I had the attributes to be a good lawyer, so maybe I should consider studying law instead. And I thought, okay, why not? I'll give it a shot. Son premye leksperyans dan sistenm zidisyer ti avek Tribinal Lafanmir, kot i ti ganny apwente Vice Chairman. The family tribunal isn't the easiest place to start off. Cases are very volatile. There's a lot of emotion involved. But I think it helped me develop very thick skin. And then when it came time to deciding whether or not I wanted to consider a career on the bench, I already had that as a bit of background, a bit of experience. So in May 2017, I decided to apply for a position as a magistrate. And since then, there's been no turning back. So the first time I sat on the bench, I knew that was the perfect place for me. I knew this is where I was meant to be. The 23rd of March. Mazistra Lara Michaud i pli zenn dan labann, i ti aze 29 an ler i ti ganny apwente lannen pase. Dan lepase, ti annan en liv ki mon ti lir ler mon ti en zanfan. It's by Jacqueline Wilson, en author ki mon ti kontan lir toultan. And ti annan en issue domestic violence ladan. So, ler mon lir sa liv, toultan i ti annan dan mon lespri, mon pe mazin sa fiy, ki mannyer nou kapab ed li. E apre, ler mon pe grandi, nou war sa bann issues pe arive dan nou society. Ler mon fer public law osi, mon war ankor bann lezot issues. E ler mon war sa, mon dir, mon ti a kontan mon karyer i vir towards becoming a judge, becoming a magistrate, konmsi ki nou kapab address sa bann issues from a legal perspective through our decision making. Ziz Michaud ti ganny apwente dan Lakour Mazistra an Zilyet lannen pase, ansanm avek de lezot zenn madanm mazistra, Kelly Louise ek Mazistra Emily Gontier. Dan en mesaz lo son paz Facebook, Zidisyer ti ekrir ki lapwentman sa trwa madanm i form parti zefor kontinyel Zidisyer pour lokaliz bann pozisyon e promouvwar egalite ek lepanouisman bann madanm dan sa lenstitisyon. Nasyon Ini in deklar le 10 Mars Lazournen Enternasyonal pour bann Ziz Madanm. Sa akoz dan bann zirisdiksyon enternasyonal, i annan tro pti gid madanm dan bann sistenm zidisyer. Bann madanm dan lepase, tou kou zot in ganny mete alekar. E nou'n vwar en sistenm lazistis, ziz, mazistra, ki zis zonm. E sa i fer ki i pa reprezant sosyete kot nou viv. I pa reprezant sosyete. Akoz bann madanm i 50 poursan, si pa plis, nou sosyete. Alors, sa 50 poursan ti manke. E la ki nou pe fer, nou bezwen fer pour dir nou promot bann madanm lazistis, akoz ler zot vini, zot reprezant sa 50 poursan ki manke, e zot anmenn bann lezot perspektiv. Bann madanm, zot pa pans parey nou. Zot annan bann lezot fason ki zot war keksoz, lezot fason ki zot apresye levidans, apresye bann keksoz ki pase an kour, e fer determinasyon. Alor zot balans bann perspektiv keksoz, e zot anmenn en lot fason war. E sa i annan lenpak lo sistenm lazistis. E zot fer sistenm lazistis vin pli solid, e vin pli ferm, e vin pli reprezantatif nou sosyete. Mon santi isi Sesel e dan zidisyer Sesel ki i annan sa sipor, i annan dimoun ki parey, menm at the private bar, ki pou ed ou and encourage you pour vin sa ki ou ti a kontan vini. So, ler mon'n ariv la, it's a different experience, akoz mon nepli en avoka. And ler mon pe asize lo bench, mon war avoka pe fer serten keksoz, mon pe gete, be, oh, akoz ou pa ti fer li koumsa? Konmsi en ler mon anvi sot anler pour mon react, konman mon en avoka pe mazinen, oh non, mon en mazistra la, mon nepli en avoka. Mon bann dimoun ki'n vin avan mwan osi in fer keksoz. E mwan mon'n kontribye an promotan bann madanm dan sistenm lazistis. Ki fer ki la, kot nou pe koze la, devan lakour mazistra, i egal, 50-50. 50 poursan bann madanm, 50 poursan bann msye. E osi mon'n pouse ki bann madanm i ganny apwente plis osi devan Lakour Siprenm. E parey, ler nou pe koze la, i annan de nouvo madanm, i annan Master Lakour Siprenm avek en nouvo madanm ziz ki'n ganny apwente. Ki fer ki Lakour Siprenm i 50-40 poursan. 50 poursan bann msye, 40 poursan bann madanm. E devan Lakour Dapel, i 90 poursan bann madanm. Mon krwar PCA, sef Lakour Dapel, i sel zonm ki laba. Ki vedir pour dir, si ou regard bann statistik, Sesel i enn bann landrwa kot tou dernyerman la, kot bann madanm in fer plis perse dan sa trwazyenm brans sistenm gouvernman ki nou annan Sesel. Dan sa pozisyon, dan zidisyer, mon pa war i annan any issues travay avek msye. Mon war i annan mostly en balans dan gender pour sa pozisyon. Me petet, si nou pou koz en pe an zeneral, the legal profession, akoz nou pran kont ki i annan bann zenn madanm ki pe come up dan profesyon, how facile it is pour zot petet ariv sa nivo. Nou bezwen konsider osi how facile it is pour en zenn dimoun antre dan sa profesyon. It's not easy, i en profesyon ki very demanding. Premyerman, pour study, li menm pour kalifye, you have a lot of hours to put in. E mon panse i en pe pli difisil pour en madanm ki tradisyonnelman zot ganny konsidere, nou annan lezot komitman petet. Well, as a young female lawyer coming back to Seychelles for the first time, the first thing you realize is that at the time it was a very male-dominated profession. And you do really feel a little bit of a, like a fish out of water. You know, you will be challenged as soon as you step into the courtroom by your male colleagues. They will try to intimidate you, try to use the fact that you're a female to their advantage, perhaps that you may be shyer than the male counterpart. So I think it's very important straight away to remind yourself that you have studied and that you have a right to be where you are, just as much as your male counterparts. And you have to make sure that from the first day that you don't get intimidated and you hold your ground. It's important, I think, even for public perception, the court in general who are hearing you, as well as your clients, that you're somebody who can stand up for them and to uphold their rights as well. Even now, I believe that My previous colleagues will say that they still encounter these difficulties sometimes in the courtroom with the male counterparts, but it is getting better. Even as a female judge, you will find that coming in, you encounter very similar difficulties. The first time on the bench, for example, you will get challenges from counsels to see how far they can push you, what they can get away with, you know, what will the lady judge allow, entertain today. You'll get challenged by inmates who come before you to see, you know, what demands they can make, you know, how often they can ask for cases to be adjourned. So it's important, again, from the get-go to lay down the rules of your own court, to remember that you are in charge of your courtroom and that you set guidelines as to how you want things to be conducted there. And as long as you are clear, stand your ground and make sure that you cannot be intimidated by anyone, then as long as you're giving respect, you will get respect in return. Ou konnen nou tou nou war opening of the courts, i fer komansman Zanvye, le 10 Zanvye, i komanse. Ou war sa bann zoli madanm ki pe pase dan zot lenz rouz lo semen, koman bann ziz. Regard byen bann portre, zot a war kantite madanm ki pe line up. Konpar sa avek en zimaz kolonyal, ouswa pa kolonyal, kekfwa dan bann lannen 77, 78, 79, 80, e get menm ouvertir Lakour Siprem, ou a war kantite madanm ki pe marse. Pou napa enn. Enn ti napa. Ti annan zis zonm. E mazinen ki sa bann mankman ki annan dan kalite desizyon sa bann letan. Par egzanp, sa ki la, mon ti montre ou sa portre, ki montre opening of the court sa lannen. Ou a war kantite madanm pe line up ladan, byen, byen vantar, ou konpran? E la lo mon miray la, i annan en portre, mon krwar sa ti lannen 79, e Sitan ti ankor sef ziz. Ou a war sa bann msye pe asize. E ladan napa en madanm. So nou sorti lwen. E nou ekspekte ki nou kontinyen dan sa demars. Mon konnen pour dir deor, i annan en kantite ziridiksyon ki madanm napa sa menm loportinite. Selman isi Sesel, mon santi pour dir ki ler mon dir mon ti a kontan fer sa, the opportunity is there, and mon santi pour dir we are in a matriarchal society, kot madanm i in fact the head of the household. I know kot mwan, mon manman in toultan really the head of the household, menm si mon papa ti la at a certain point. So I feel that it's very, I wouldn't say easy, because of course in anything that you want to do, i pou annan challenges that you will face. Ou bann zanmi pou anvi al parti tanto, ou bezwen study pour fer sir ou pe ganny sa grades pour pas ou legzamen. But I think that the opportunities are available to all women in Seychelles, that I can say. E sa trwa zenn madanm in swazir pour pran sa karyer kan zot ti konn tre byen ki mannyer zot lavi pou sanze apre sa. As a judicial officer, you take an oath to serve, and it's an oath that you don't take lightly. You take an oath to serve the people of this country as well as to uphold the Constitution. You have very difficult decisions to make, and you can't please everyone. And you have to be satisfied and comfortable with the decisions you take at the end of the day. But I feel, as a woman, you have even more challenges sometimes when it comes to being a woman in the legal profession and even a woman within the judicial system. Si zis ou pe fer li akoz ou panse ki i en travay petet ki annan prestiz or ki ou pou fer en ta larzan, in the end, ou kapab war ou pa pe enjoy. Mon'n remarke ki dimoun ki fer pli byen dan sa profesyon, ki last longer, i bann dimoun petet ki annan en pasyon pour lalwa, ki kontan aprann, akoz lalwa i en keksoz ki an mouvman, ou konpran? I toultan pe sanze, pe devlope, e ou bezwen kapab keep up avek. Eski ou osi ou pou dir ki ler ou pe asize la dan chamber, it's a lonely place to be? Oh, well, mon pa vwar li lonely, selman parey ler mon travay, mon kontan wind, konmsi mon met mon classical music on, so that I'm in that zone, mon pe ekrir mon zizman, mon pe ekrir mon ruling. But my colleagues, I talk to them on a regular basis. I mean, obviously, i annan zour ki we in and out of court, napa ni en segonn pour dir bonzour. Selman mon pou anvoy en mesaz, mon dir, "Hi, Magistrate Confait, how are you doing today? Hope everything is well." Konmsi, I don't find it so lonely. Me selman mwan, mon en dimoun ki kontan my solitude. So, when I'm working, I like that quiet time. This is a profession that I have wanted to enter into for quite some time, And I've been with the judiciary now for going on 6 to 7 years. So the changes have been very gradual. I find it hard to perhaps pinpoint one particular moment where I thought, you know, "Wow, this is very different to what I'm used to." I think if it's something that you really want to do, then it's something that you'll make space for and time for. And you'll have to make it work around your life. Your family will have to understand that, you know, there will be certain changes to the family life, to where you go, what you can do. Ou panse ki sa bann challenges ki ou'n pas atraver i menm parey pour tou? Kekfwa serten bann challenges i plis pour bann madanm akoz zot bann madanm. In terms of baryer li menm, I would say i pa sitan ensirmontab, right? Selman en added stress ki bann madanm i annan, ki bann msye napa, i stem from lasosyete, ki toultan pe demann bann madanm, be ou pankor pare pour fer zanfan, pankor pare pour marye, ki ou pe espere, ou konnen? So, it's sa presyon ki petet ou pa pe mazin sa ou. Tou keksoz ki ed nou pour fer meyer desizyon e ki enpakte dimoun dan en fason pozitiv, nou bezwen apresye. So, zanmen mon'n war en msye pe dir, ou konnen, akoz i annan madanm ki travay avek nou, alors desizyon pa bon. Tou kontrer, zot felisit nou e nou kontan sa perspektiv ki sa seks opoze i anmennen, ki swa lo lalwa, ouswa ki swa lo bann fe ki devan lakour, lo levidans ki zot anmennen dan sistenm lazistis. Alors nou anbras bann madanm tre for. Zot tou zot dir ki zot annan bon relasyon travay avek zot bann lezot koleg madanm. I annan bann judges ki very friendly, they're very approachable, e zot pare pour donn sa led, pour donn sa lasistans, sa lankourazman, if I can say. So I don't feel ki, despite my age, mon vreman zenn, mon annan 30 an, mon fek ganny 30 an la an Desanm, mon pa vwar pour dir ki i annan sa disparity ki zot pe look down on me in any way. They are very encouraging. Dan nou bann meeting, zot toultan asiste nou. So I have no complaints. Perhaps as a female judge, you would be more compassionate towards the problems or the struggles that your colleague may face when it comes to balancing family life and work life. It's not easy being a judge. You don't have as many friends as you would have prior to being appointed. So I think it's important to rely and to lean on each other as colleagues, as people who understand what you are going through and understand the profession and the stress that comes with this sort of job. Menm si zot travay konman ziz i deza demann bokou, sa trwa madanm i trouv letan pour fer lezot keksoz profesyonnel e lwazir osi. During my downtime, I quite enjoy spending time with family. We enjoy going to the beach. I love being in nature. I love to go hiking and visiting our outer islands as well. I'm quite passionate about seeing as much of Seychelles as I can. We have such a beautiful country, and a lot of it is unexplored by our citizens. So I feel that rather than going overseas, why not enjoy what's right at our doorstep? Nou travay avek lakominote LGBT, i annan serten proze nou pe sey met an plas. But that's generally avek lasosyasyon on a wider scale. Mon osi dan lasosyasyon WOMESA, ki Women in Maritime. Donk sa i, nou pe sey pous, promot bann madanm, bann zenn fi ki travay dan maritim, sey ankouraz zot e fasilit keksoz. So, I guess you'd say, ler ou get toulede, it's sort of related to gender issues and female empowerment to a certain extent. Ankor dan en 10 an, kote Lara pou ete? Wow, that's a big question. Well, mon pa konnen. Selman, I hope I'm still going to be within the judiciary and working towards making certain things better.